Sabahtan beri zar telefon, zır telefon. Hangisine cevap vereceğimi şaşırdım. Yüzüm kızardı da kapattım kökten. Memlekette konu komşu sıraya gelmiş. Karaçaylara bir kız daha vermişiz de. Dünür memnun değilmiş herhalde diye diye eğleniyorlar. Toprağımız diyorum, toprağımız. Def çalıyor yüzümüze yüzümüze. Yere bakan yürek yakan Cemre diye diye eğleniyorlar. Anne. Hayırdır Seher Hanım? Nereye böyle sabah sabah? Kızına damadına zorla elip türmeye mi? Anne nereye? Tüh senin analığına be. Anne. Tüh senin doğurduğun kıza be. Bak dün de dinlemedin beni, gittin o kızın arkasından. Şimdi o adamın yanına gidiyorsan ben de gelirim. Yalnız bırakmam seni. Bu annene düşer. Bir başına annene düşer. Anasın iki p***na olsun. Hamurunda var bunun edepsizlik, mayasında var. Daha ana karnında almış terbiyesini. Ne oldu? Koşa koşa gitti değil mi köşke? Hiç yüzü kızarmadan ele tök öpmeye. Kızının yaptığından utanmadan icazet almaya gitti değil mi köşke? Ben dün gece o dünürün gözünü gördüysem. Yok. O adam da bu uğursuz nikah boyun eğecek göz yok. Bak babaanne misin? Babaya hadi yarısın. Büyüğüm müsün? Ama yeter. Sen şu anamla ablamı bir köşeye koy. Sen bana dün geceyi anlat be. Sen bana Ceren'i anlat. O ikisi evlendi diye Ceren'e ne oldu? Ne oldu da birinin evliliğine öbürü kapana kısılmış kurt gibi uluya uluya ağladı? Sen babaannenle nice konuşuyorsun be? Anam mı öğretiyor? Anam mı doldurup üstüme salıyor seni? Ben sana ne desem sen anamı karıştırmadan durmayacaksın zaten. Hadi oradan be. Ananın oğlu olmuşum benim be. Cemre'yi koruyup kollamak için anam musallat etmiş başımıza belli. Ya sen ne konuşuyorsun babaanne? Ben dün Ceren'in o halini gördüğümde anam yanımda mıydı? Bana bak Civan Efendi. Lafını bil de konuş. Senin o Ceren dediğin senin ablan. Ya ne yapsaydı ha? Karaçaylardan bir damat daha kaptık diye zil takıp oynasa mıydı? Az bile ağladı benim Ceren'e. Az bile dövündü hırsından. O dövündüğünü başkası görse, o adam evlendi diye sanıp... Sen başkası değilsin. Sen ailenin direğisin. Ananın eteğinden kurtulup geri geldiğinde masaya yumruğunu vuracaksın. Sen sahip çıkacaksın. Babanın emanetine, kardeşine sen sahip çıkacaksın.